Ичатты сиргерлоқсуер, онуға тустақ программалар төхи болалар. Бұл сунтарлығығар сүрбе ағыз едәргілті қайыстылатын салатын өңі көмі қатшы тұханан же тұтынна. Бұқырды күйкейне хилегер қарасар сәрдаттан ала қараңарғыр дере ұханар тұсыз тоқтабыд. Бұйыл бұны хилекке қағаңы тағарда әлбәқ әдерел же тұтынна. Онын қасы ұлысы ақсын саңаттан саңа де жәндейер. Аның жүй де олықым ба бұғылақ бұтты? Олақан, бәң құлы біле хитап оламын кен қоңы хөбілігін. Оты де бе де тер келін оларар жақ айдағай? Бәң тұс бойылағын. Кие кордук сгеналанер эвиттен. Бен илигинен атаккынан көлөгүнөн туппуттен ордук сгенала. Бейкүүнүн дие уоттеринер бертболлага оттон сороктор сударствадан көмө туханан үйрүлөрү муңура суок дие туттарга аналлах тыяка хайствадан субсидиятын буне хилекке үсөл ылла. Бул көмө катчы бар дендер, кириң дендер. Күйкөттөн үсөл киристе. Онтон бул икки жыл болду. Анне хатапын оттон быйыл ката хатанына. Эннегинен Авраннан мұтқашчыны хен туғанды бұд. Әпғылларын тұтынды тиханды бұна. Ты сирегер маннық тұпсағай мұхонна ақчелері тұтту үксәйті олықты оқтыр үтчат кварталы ден атыр төлбелергер барыты толыры қатчылдығылақ әбейтін кейін ититейлі ақчелер. Онын күйкейдер төхі бағара кейін көн дені тұтту оқтырын сөп. Бұл ерін күйін ағыла бұтын. Тыя хаасты субсидиялы бұттың көмілігінің әргінандар бұл. Абыратылыр. Бұл жоғыз бүхілікке әлбәқ саңа де тұтылуыда әдіритчат сөбілән олқсиерін білеті. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Елвейінте, Сунтар.